Hello guys, muraho mumeze neza basha none ko ari mwebwe mwamfashije mukantora mugatuma mba uwa mbere muri competition iheruka muri demi finale hama nkabona harimo abariko baravamo bavuga yuko nivye amatora ntari ndabikiriye kuba uwa mbere mutantoye. Are you sure ko nafise abantu bankunda bifuza yuko ntsinda? Ari sure ko nafise abantu bankunda bifuza ko iriya modoka ndayitahana? Canke muranambwiza ukuri murabona yuko nakwiriye nanje gutsinda? Ndabikwiriye. Niyo mpamvu abakunzi banje n'ubu nyene bagomba baje kuntora kandi mu izina rya Yesu tuzotsinda mvugira ngo amen. Aya hari abantu barakaye kweri. Ni alvellamuhimbare. Uyu numwe mu baririmbyi b'indirimbo mpimbazamana, umwe mu baririmbyi bariko baridogerwa ko yoba yatanze igiturire kugira ngo atsinde amatora ya Superbati. Ariko biri mu bintu bitagira ifatiro. Kuburyo umukobwa amenyekanye cyane mu ndirimbo mpimbazamana mu gihugu c'u Burundi. Iyo ugiye kubaza abaririmbyi baririmba indirimbo mpimbazamana, ubwa mbere ubanza kumvamwo uyu mukobwa alvellamuhimbare. Alvellamuhimbare n'umuririmbyi aririmba indirimbo nziza zihimbaza Imana ku rugero rwiza n'abantu bose bashima. Iyo ushitse mu batamakazi urasanga uyu mukobwa bamwishimiye kandi cyane. Barakunda kuvuga ngo alvellamuhimbare aririmba indirimbo zishikira batama n'abatamakazi kandi ku rugero rwiza. Numwe mu baririmbyi bahanura kandi biyubashe. Eka baririmbyi batekereje gusumba n'abandi mbere. Uyu muririmbyi yaje ku rugero rwiza inyuma yaho kamikazi aseye n'ubanja kwihagarika canke kugabanya kariro bivanye n'urugero yarariko. Uyu muririmbyi rero Alvella bamwe baraza baridoga ngo yoba yatanze igiturire kugira atsinde. Bamwe bakavuga ati uyu muhungu wacu KIRIKOU ntiyotsindwa na Alvella bivanye n'ingene avyitwaramwo. Ati no muririmbyi aririmba neza. Iyi ndirimbo ahanihe ni indirimbo yavumye cyane mu Burundi eka no hanze y'igihugu. Rero biriko biravugwa cyane n'imyidogo mu bafana b'indirimbo za KIRIKOU. Ariko ivyo biri mu bintu bakwiye gutandukanya. Indirimbo mpimbazamana ntaho zirigera zihiganwa n'indirimbo z'isi. Mutikuki kumana nanje ndababwire. Indirimbo mpimbazamana dushire muri ino si turimwo. Abantu benshi ku rugero rwinshi ni urugero rw'abantu basenga. Abenshi basenga mu madini y'abakizwa, abandi basenga mu madini y'iki katolika. Ariko abo bose bahuriza ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo bariko barasenga. Rero iyo uzanye umuntu w'umuririmbyi aririmba indirimbo z'isi koko indirimbo yaravumye ku rugero bashaka kwivumako, kuko iyo ndirimbo mu bayiravye harimo babandi basenga harimo n'abadasenga. Abadasenga rero ni urugero rw'abantu bake. Iyo ugiye kugereranya urugero rw'abantu bake rero ukarugereranya n'urugero rw'abantu benshi, urabona ko neza abantu basenga aribo benshi gusumba abadasenga. Iyo rero uravye za ndirimbo ngo iyi ahanihe yarabwe n'abantu benshi, urasanga wihenze cyane. Kuko urugero rw'abantu baraba ahanihe ego koko bariho ni babandi ariko bavanze n'abandi basenga. Iyo ugiye kubagereranya rero wa undasenga n'udasenga, babandi basenga nibo baca urubanza. Baraheza bakavuga ati none uyu muntu yaririmbye vy'isi, ubu nawe yaririmbye ivy'Imana. None ko yaririmbye ivy'Imana tukaba nanje nkaba ndi uw'Imana, koko nonda gutora uw'isi si z'uw'Imana. Mwibuke ko abakizwa koko bari Imana, ibintu bitegerezwa gukogwa nk'ivyo botanga. Ariko iyo bashitse muri ibi bintu byo gufasha abantu b'Imana nkabo barashaka kubikora kandi noneho bategerezwa kubikora kuko Imana yame iriho ngo yiyubahishe. Rero wewe urashobora kumva kumenga Alvella batanze igiturire, ariko ibi bintu n'ibintu bitabaho kuko alvellamuhimbare ni umuririmbyi akunzwe mu kurugero rwiza muri iki gihugu c'u Burundi muri ino myaka. Rero abariko baridoga bo bidoga bavuga ngo Alvella ntari muri iyo nta domina ico kibanza yo bararonse. Ariko reka ndabacire ku mayange. Mimi Ryo na Alvella bari bazi ko amahiganwa hari igihebo yajamwo. Uyu mukobwa Alvella atanguza challenge yo kuvuga ngo urashaje rondera umugabo. Aka ni kamwe mu karirimbo kavumye yaririmbye cyane. Karavugwa ku mbuga nyinshi
mwe mwari muzi ngo nukwikinisha canke ngo nugutukana oro we yashaka ko we na mimimireyo baguma ku rugero rwiza. Ibi ni bimwe mu bintu yateguye aba bantu muje mububaha. Bugiye ubonye umuntu avuga ngo aranditse ferme, wewe iyo ubonye filime y'ikirakinwa canke bayikinye urashobora kuvuga ko yakinywe nabi ariko yatwavyimviro byinshi. Rero aba ni bamwe mu bantu biyumvira cyane, iyo bageze kwiyumvira biyumvira no mu bintu byakazoza ka hafi nubwo akakure nakimana. Rero byabaye mu byiyumviro bivuga ngo jewe irihiganwa ndaririmwo, none nokora akantu kameze gute kotuma ibi bintu baguma bamvuga cyane. Kugeza none munsi mimimireyo usanga ari karakora ibiganiro en direct bivuga kuri kaya kantu ko gusa ngo mwamuvuze ko ashaje. Vera nyene twaramubonye ejo ariko aravuga ati mwebwe mwavuze ko nshaje mushaka ko nja ku mugabo, none ndabinginze ni mu ntore ndabemereye ko nzoca nja kurongogwa. Ibi rero yavuze wowe ubyita nk'imikino, iyo biravye ubibona nkaho umenga yari karafsina. Wewe nanje turashobora kubiraba ukibaza ngo yari karafsina. Reka ndabumvishe. Okay, bantu b'Imana. Muti rero mwanda heneza murarengwa ko mudakeneye ko imodoka ya Superbat Burundi bayimpereza. Muti iriya modoka ntabwo igukwiriye wowe alvellamuhimbare. Rero okay basi. Mama mubwira ko nshaje mushaka ko ngenda ku mugabo. Ndazi cyo kuja ku mugabo wanje ko bitabaraba. Ako basi ndabusaba. Nukuri pe. We ni muntore gusa, muntore iriya modoka nze ndayitsinge. Bene mu brand ambassador tocanye ndakumugabo ukuri sinje umwaka nzogenda muganzo canye ndakumugabo we muntu ari gusanzinde jewe mbo mu brand ambassador ndondera amahera yo kugura ivyombo nzogenda ntwaye kubaka. Guys muri kumutima mubi. ALVELLAmuhimbare rero yarahejeje kuvuga uko ngo ndabemereye ni mwantora nzoca nja ku mugabo. Ibi byose mukavyita imikino mwibaza ngo ari karafsina, ariko si byari ibyo. ALVELLAmuhimbare ntiyari karafsina, yari mu kazi ko kuvuga ngo ashaka kwidandaza, kandi babandi bamufitiye impuhwe n'abatari babibonye babwirizwa kubibona bagasubira kumutora. Baba aririmbye nabo bagenzi we bo bari mu matiku bibaza ngo bariko batogwa ku majambo canke ngo bariko batogwa kubera izina ry'ivyo bakoze. Ivyo mwakoze ntibiri mu bituma imitima y'abantu bayitusha, kandi usivye nico abantu b'Imana nibo benshi gusumba b'isi. Iyo rero ugiye kuzana ngo ivy'isi ugende kubigereranya n'ivy'Imana urasanga ico kintu kidasona. Kuko nka jewe ndasenga nishobora kumbwira ko notora umuntu yaririmbye aha nihe nsize umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana. Kuko ni icubahiro c'Imana nikiba kigiye habona, ariko turakenera gukora ibintu ngo Imana ishigwe hejuru. Rero uyu Alvella n'umuntu yatowe cyane bivuye ku kubera abantu bose bavuga ngo turashaka gutora uyu muririmbyi kugira ngo Imana ishigwe hejuru kubwiwe. Usibye nuko abantu benshi nashaka avuge ashire kubo mwishengere wabo, urasanga abo mwishengere wabo bonyene bangana na kiya gitigiri cyo mutora. Reka dushire ku masengero amaze kuramutsa eka nabo yashimishije. Urashobora kwibaza ngo Kirikou koko ngo yaravumye ngo yakoze ibitangaza ahana hariya kubera irya ndirimbo, ariko irya ndirimbo mutahure neza ko kumenyekana kwayo yamenyekanye kubera bayivuza, ariko ntiyamenyekanye kubera sigara mu mitima y'abantu. Ariko Alvella nuno munsi indirimbo ziwe zihimbaza Imana urasanga buri umwe wese azinovora. Wewe ukamuvuga ngo ntiyavumye kumbe we yavumiye mu mitima y'abantu. Rero biri mu byo mwitiranya mukibaza ko kuvuma kuri mu kuvuga ngo najya amavyuzi, ariko hari ikintu nyamukuru kiba gisigara mu mitima y'abantu, ico nico bita kuvuma. Mpande rero y'ibyo ugaca utahura ibikorwa by'isi n'ivy'Imana. Erega Imana n'ivy'isi naho bizigira bigwana ngo isi nesha Imana. Koko turiko turabivuga bavuga ngo tuvuga ijambo ry'Imana. Koko rero Alvella izina ryiwe ryonyine ubwiwe rivuga ijambo ry'Imana, kuko iyo ubaye kivuga iyo jina ALVELLAmuhimbare byerekana ivuga butumwa. Buri umwe wese amubonye yibuka ko ari umuririmbyi ahimbaza Imana, ariko iyo uvuze Kirikou birazi ko ari umuntu avumye ariko ari indirimbo z'isi. Rero isi n'Imana ntaho byigira bingana. Imana yama yitwa Imana buri gihe, ariko isi nayo yitwa isi buri gihe.
rero muje mutandukanya ibintu, muje mwiga kumva ngo twubahira iki umuntu. Uyu muririmbyi rero Kirikou, imyidogo ni myinshi ku bafana biwe bavuga ngo yoba yatsinzwe ku bwoko Alvella atanze igiturire, ariko gutanga igiturire sico ciza. Uravye abafana Alvella afise bararenza ba Kirikou, ariko Kirikou nuko indirimbo ziwe kubera ari zisi zigenda cane gushika no hanze y'ibihugu. Iyo bamaze kuvuga ko harimo abakobwa b'ibisusu, ico gihe birabwa nabo hanze y'igihugu, nabo muri Kenya bagashikayo. Ariko ritangazo rya Superbat ryo gutora Kirikou riri mu Kirundi ntiri mu Congereza cyangwa mu Kiswahili. Bari abamurabije ndirimbo kubera yavumye hari hanze y'igihugu no muri Tanzania, nibaja gushigwa na tangazo ry'ikirundi rivuga ngo tora Kirikou. Ariko Alvella nawe atogwa nabi wewe mu gihugu kubera bamufise mu mitima, kubera baririmbira neza. Ibintu tuje tubitandukanya, twizera ko twemera ko Imana izama hejuru gusumba ivy'isi. Tunakangurira abaririmbyi, erega ingabire nimbe Imana yarayiguhaye ntiyayiguhengurira irimbira isi, yarayiguhengurira irimbire yo nyene ubwayo kugira ngo ishimwe n'abayo bajya bose watira izo miliyoni 5 baba bumva ijambo ry'Imana. Turabaramukije kandi tunabasezera, uhora habagire neza, mwe mwabanye natwe. Tuzosubire mu kiganiro gikurikira aho twabonye ko Alvella haraba abitwa abakozi b'Imana bariko baramutyoza bavuga ngo abakamahera canke ngo ntatonda mu bikorane vyabo, kandi nabo batitwa abakozi b'Imana, bitwa abakozi b'Imana kubw'izina ryabo, ariko ntibitwa Imana kubw'ubukozi bw'Imana. Uyo ndaje ndamubereke, gumana natwe, wohora hakugire neza. Ibuka vyonde subscribe canke sabone ngaho hama wirenganire. Ico tubasaba vyonda like hama ubandanye witagatira, uhoraho abagire neza. Ciao ciao.